Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nungo kuchenjezani kwa anthu amene makonda ma transport awawa amati ma taxi kaya ma ujeni magalimoto omwe amasiyentawa. Munthu une nikachoka kuchileka chifukwa ni majambula ma videos, nyimbo, ma music video, chilichonse ni majambula. Nikachoka kumene kuja ndena zacheredwa kuchileka chapa airport. Ndetime pa stage naima ndithu mwina 30 minutes. Nditime 30 minutes napeza kuti no palibe galimoto nense imene matani. Pa stage pake pa airport kapena pa airport pacha kumabwera kuno. Pa stage ya magalimoto kapena stage ya ndege. Not ya ndege kumano ya pa airport magalimoto mse omwe wa kuchitaba. Mse watala. Okay. Nikachoka kumene kuja zinkapeza kuti no menda khalira pa stage mwina 30 minutes olo mini bus. Sina ngabona kuti no kwada. Kwada. Ndezi napeza kuti no panazabwera galimoto. Galimoto maone kuti muli anthu. Anthu ndithu ndena inzaima kupita kuti ndendota anthu pita palanda baudi ndimafuna ntsike palanda baudi ndikwere ina nzita zibwera kuno anthu pita palanda baudi akukathira palanda baudi pombo nawo za antauni ndikathiyaso ndi chani ndikathira antauni kena basi nakwera nafusa ndalama zingati anduza ausadandaule sunga imeneyo basi gamolo ja nkatikati mwa ulendo ndulepo zona palanda baudi mose mnyande gamolo ena yati ntedi kusoko kunde mathamanga ndene so nayi busy nayi pa phone mafua basi ndiye zende anthu tumizende anthu ndi busy pa phone ndaboti palanda boti mose mucha sinafikebe ona ndapeza kuti rango tulukirano pena pake basi gamolo chakuliza hutale ndili hutale ndikona ku gate chachikulu ine mtima wangu namba kugunda ndili kumene kuso ndendi kuti zukaba inafusa kuti palanda boti basi sinafikebe anduza iwera mkhala chete mona nde mula anthu follow awili anali kumbuya awili anali kutsogolo wina ndamene amayendesa galimoto mona wina anapeza kuti no anaza ndilozesa mfuti nditi zukhala bwanji ndene sina yankhuliso niyonse ntangoona mfuti nangu mwina ndi zina zake izi pavuti basi talowa kumpanda anduza tsika akundigwira akundilanda foni ndapa makamera anaenda bwanji meso makajambu makamera anali kumbuyo mbagi chikwamanda chika kumbuyo minibus mtanali pangapa nde nzioti no minibus suna chibanga kuchisiya pa nango chibanga apa sinanga muna iso anthu ena nango chikoleka mbali mozi chili kumbuyo choncho ndatsika kumwe kuja ndabwa ndiopeza anthu acha ndilanda chani andilanda foni bwanji neso ka umunthu kantima soka umunthu kanatani kanachokera tuso ndila kunoko chochitika ndichitiko masinzoti kunoko ndikusataniko kapena ndikuzatani anuza khalapa ona ukuti dziwa ife ndendo apa bamene kudziwana ifeyo sunga tidziwe kumene koma basi apa subwiriaso kwanu zukhala bwanji foni yanga andilanda chinese sinikudziwa basi ndapeza kuti no anandikhazika malo mene anga ndino mmene makhala pa ujeni paja koma anandimangirira asa ndikhazika mmene anamba andimangirira kaya ndakhala anandimangirira anthu aja ndodabwa bwanji ndi nakhalapo pamene paja nakhala ndi anthu aja maoneka kuti no zinthu ngati zimene zozo kumalo kumene amagwiragwira anthu iwo ntchito imene amayendera ndiyo amayendera ndi imeneyo ndi ndanaboda kapena ndi apolisi mtundu wanje amene ondibweresa ku nyumba ngati kuno koma amene nayendera kulambira kuti tikhode pamene nakhota kukafika kumpanda kusinimapadziwa mpaka pali sinimadziwa mpaka pali mwene chifukwa chake chokuti munali pa phone ndikuona kuti phone imene andibwerekesa koma ndinkakhulupirira anthu foti anthu ena onse anaoneka so kuti anyamula chani ananyamula so katundu ananyamula katundu ndithu amaoneka so kuti ayo onse agwera ali pachani ali pa ulendo inango ta masiku anobwinoke magamoto omwe wanga maujeni amatani amatenga anthu kana kumene kuja nakhala ndithu nakhala nduza iwe kodi wati umakhala mbani wako mbali yakuti nani makhala mbani mbali yakuti ifeyo timapanga business imene timagulisa anthu ngatiro ine ndigulisidwe munthu anamba kugulisidwapo ine namba kunjenjemera ine munthu kuchokera ndene basi namba munthu oti sinapempherepo umanamba umapemphera mu mtima kumapemphera mu mtima nditi mwina kapena ndi za sataniki koma za sataniki angandipange mpaka kunimangirira yonje bwezi ntangopezeka mwina ndili malo ena yako satani osadziwika bwino nde kunachitika zinthu zambiri zina zoti mayiphera kuzitchula kwambiri mpaka panopa nde mwina anthu tauze mu video inayo mufotokoza zambiri sipa just mwende ndi mabusi ndio busi mwambira kumeneko ineyo ndifotokoza mu video inayo zimene zinathera koma anthu sonthongo afotokozera pompa zapeza kuti kumalo kuja
anthu achanandisiya arandisiya basi anandisiya kuje nikuja ndeza pesa kuti chise kwanango chimenyesa yonchi ndezi zimana ndimanga nazo zena pesa ndamba kumama suwa pang'ono namba kumama suwa pang'ono mama suwa pang'ono ndapesa ndamasula ndapesa no nda nyamuka pepe kutsegula chuje nje ndikudapa kulizi kumpanda kulibe aliyese olo mulonda kulibe koma ndikaona musi kunungola ko mipanda ndikadumphira kupanda kwina ndikuona mpanda kuli mpanda winasa ndapesa no apa ndione ku gate nona gate yake kuli shoko kuli chani apa ndipange bwanji nde ni mazunguli yabe kumayenda kula ndithawi neyo lo chochitika ndichitika andiombera ni mfulume ana inawo koma chochitika chani chichitike ndapeza pena pake pa mboyo pena pake pamadukira ngati madzi naye samene paja ndikuona apa ndithawutulukira tu munthuni ndithawutulukira ndakanula ndithu makakamira ndinapeza ndatulukira koma ndakakamira kuti ndituluke ndulani ndukandikaona tuko nali mutu wokha koma kuseli kunde kumusi kunayi chani ngati bechi slab yoti kumagwera madzi chidzenje nango tine kachicho chikachitike bwana ndikata ndikapulumuke amwe ndazikakamiza kutukakami ndifosi sina kapanayi pamwamba mpanda konali mmwamba kumusi kunali kuphedi napeza kuti kumalo kuja ndatani ndagwera kumene ndadukira ndadabona no kumalo kuti kuli chidi amata yako anthu dzinyala kuli zindi kuno ni blood time muno sindikukudziwa nango amba kumayenda basi kumasara Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.